Mizoram gamsung hi Kuki ho, eimi ho seh seh in ihet u hilou. Adeh a Churachandpur gam a kona mi ho seh seh in ahet hilou. Sadar Hills kahepon, ahilouva le Chandel kahepoi, Tengnoupal kahepoi, Moreh vel sunga jat chom chom ho, ahilouva le Kuki te, eimi te seh seh in Mizoram kiti hi ihet u hilou ahi. Hiche city, hiche khopi khu, hiche state khu mi tampi in kihe ahin, eiho seh seh in ihet u hilou. Vannoi pumpi in, ahilouva le Indian mi tampin jong ahet ahin. Hiche hi mi eiho seh seh hilou, japi mipi hetthei khat, khopi nomtah khat jong, khopi minthang tah khat, khopi kitup tah khat tia het khat jong ahitan, hiche khopi minthang khat jong ahi. Hiche hi tuni iseidoh nom chu ivetna le hin ipi ham itia le hin, hiche agamsung uva hin ivetna le hin, hiche Mizoram gamsunga hin pohnat umtah khat chu ipi ham itia le hin, hiche ahin mihem khamna thei bola lou kikap, drugs hitia hi, hiche lam pama kisalal mihem hi 14,000 langsetpi hi mi hi aumtai ti hi thulhut akimu ahi. Hiche agamsunga hi ivetna le hin rehabilitation jat chom chom ho, khamna thei jat chom chom ho, hiti ho hi nasatah in apung jingin, gamsunga rehabilitation, rehab center kiti ho ahung pun chu kipa ding hilou ahi. Hiche a hi khamna thei bol atam e, gamsunga achavai tai ti hetsahna joh ahi jin ahi. Hiche a hin khamna thei bola mihem hi 14,000 val set langpi hi aumtan. Chuteng tahle gamsung minister pa hin 90, ipi ham hiche, ipi ham YMA Day kimanna nikho ahin, hiche ahin ama hin branch committee ho lai hi ana seina a chun hiche khamthei bol ho hi mi jat hi akibe jing toh kilhonin, government agency ahilouva le civil society ahilouva le church le youth organization ho jouse kithokhom a panlah khom dinga jong hi ama hin tepna nasatah aneiyin, chule authorities hon pan nasatah alah jing vangin, Mizoram a hin khamthei ahilouva le sumkol vei bol hitia hi hung kipolut jing jong hi asuboi lah a khat ahi tin jong aseiyin. Hitoh kilhon a hin church ho, houin ahilouva le koi houbung hile joint church ahilouva le rehabilitation camps ho tohgon nan, tohgon hiche, itobang ho jat chom chom jong hi um ding, chuteng tah umsah ding, agamsunga hi punsah jing angai ti jong hi aseiyin. Tohgonna jat chom chom hiti ho hi aum tenga le hin hung machal ding ahi tin aseiyin ahi. Ajeh chu khamna thei jat chom chom bol aum tah jeh ahi, hiche ho hi kisei ahi. Mizoram gamsung hi, agamsung hi ivetna le hin kichat chat umtah khat jong chu ahi nai. Mol lah ahilouva le achenna ho kolsi lah tobang ngen a building a cheng ahiuvin. Itam khat thena mun achim a le in jouse tampi akai lah a thina chan gei lhung jing thei ahi. Hoilai gam a chun kicheng hile ithina chun kithi thotho ahin. Hijongle ivetna le hin gam dang dang ho sanga hi amaho gam ho tijat umtah khat in jong apangin. Hijongle hitia hitilou ma chu amaho khu hahsa tah a phat jouse a mun in akai jong chu hidih lou ahin, ihet ma bang uva gam nom tah ahilouva le kingailu tah, kilungset tah a chenna khang ahilouva le asunga khu ikim kikimna khat jong ahin. Chuteng tah khopi nom tah khat, mi tampi in tourist tamna gam jong eimite lah dinga khat loi jong ahitai. Mi seiphat channa khat, Pathen thu le la a kimanchatna lang vang pachat umtah khat, chuteng tah midangte toh itiham, ei Kuki adang dang ho sanga jong amaho khu akikhehna khat, ipi ham tia le worship anei dan u, Pathen ahou dan jong khu eimi cheh hijongle amaho khu agajat chom jeh uvin, halna achan dan u le Pathen abut dan u jong khu nasatah in akimudoh in, kipapi jong aum lheh jingin ahi. Agamsung mite hoithei dan ahilouva le smart thei dan u, Pathen agun, gun neitah hou dan u, Pathen aja dan ho jong nasatah in akitahlang in ahi. Hiche tulai tah news a kimu chu 14,000 people in hiche ahin, khamna thei jat chom chom lang hi abol in, drugs langa kivei, khamna thei bol ane, hitobang ho matdoh ahilouva hetdoh ahitai, hiche gamsung atina ahi. Gam khangtou jong hi tho, ase a jong pang tina ahi. Chuteng tah le vetsahna a amaho hin traffic rule ho ajui dan jong kitup chet chet ahi. Hiche hi eiho seh seh a kija hilou, mi tampi in kitilkhouna anei ahitan. Chuteng tah le agamsung khantou dan, min akitilkhou dan chu ivetna le hin ipi ham, New Zealand gam a jong chu mi khat gamsung a kimu chu ipi ham tia le hin seiphatna akimu ahi Mizoram khopi hi. New Zealand gam a khu ivetna le ipi ham, thil akijoh tenga le, me ho them ho akijoh tenga le khun, aman le sum koina ding bohsam khat ho adalhah jiuva, anei ajoh ho chu um hih jongle, mi ho khun adei dei akithen uva, Ajohnu ajohpa chu um hih jongle sum apeh ding dol bep chu box sunga chu ahet jiuva. Hiche a chu um ahi. Ei gam sunga chu hoiya, hoiya. Hiche hi ajohpa ajohnu um jenga jong aguhthima thil kiguhdoh a kijam ne, gucha kium nalai ahi. Eiho gam sunga chu hiti khun kibol hen lang le, New Zealand gam sunga banga khun. Hiche chu hithei lou ding ahi. Athil jouse kichom chai kei a, sum box gei a kigu a kijam ding ahi. New Zealand gam a vang chu hitia chu peace tah a hinkho aman u ahin. Hibanga chu Mizoram gam sunga jong hiti hin aum e, ti khat hi video a ahung viral, ahung kisei in ahi. Ahi chu ipi ham, hiche chu vetsah ham, hiche chu ipi vetsah ham iti le hin. Mizoram gam phat dan khantou dan chu gamdang min jong nasatah a pachat khat, ahilouva asei phat khopi khat, khopi nom khat, khopi gun khat ahi ti chu iga tahlang nom u ahi. Hibanga khopi minthang chu drugs addict langa nasatah in apung tul, apung tul jing uve ti hi akimu pohnat um tah khat ahi. Igam sung uva hiti hin, eihon ijildoh thei u chu ivetsahna ipi ham iti le hin. Mizoram gam sung hilou ahi. Mizoram gam sung seh hilou ahi. Adeh a ivetna le eiho gam sung, adeh a eimi society sung sei u hiten. Sadar Hills, Kangpokpi, Tengnoupal, Churachandpur, jat chom chom ho, Chandel lang ho kahepoi. Hichea jong nasatah a drugs addict hi khangdong mi tampi aum tan ahi. Pohnat um tah khat ahi. Mi gam khangtou ding, ipi ham city hoitah sema, in le lou haona dinga kitet jing lai, eiho khamna thei bol a kitet u. Pathen hou a kitet lai tauva, eiho khamna thei bol a ikitet u hi pohnat um tah ahi. Churachandpur sung jenga jong adeh a vetna le hin, adang, ipi ham, Tuibong bazar ho kahepoi, bazar lang, alen lang ho ahepoi, hitia hi lampi ning dunga numei jeng jong hitia khamthei bol a, hitia khosunna jana, apbet buna kijama kho hephalouva, lou le ai kikah ma, hitia ngol banga vah lele a, imu dan a, ahilouva le hitia atouna agin a hethei lou khop ma mi tampi nasatah in aum in ahi. Gamdang iche a le, Manipur khel lama iche doh a le, train lah dunga genthei ho, khamna thei jat chom chom bol ho toh thakhat ahitan ahi. Ivetna le hiche khu, khatvei tenga le, igam sung uva hi, hung khoh cheh, hung khoh cheh ding, hitia ho. Mi gucha hihen lang khamthei bol, hung thang cheh, hung thang cheh nalai ding ahi. Tipa hi pohnat um tah khat ahi. Mizoram gam sung seh ahipoi. I society sung uva hitia khamthei bol jat chom chom in. Jan khovah, hila hitia ho. Imu a, imu lih dan loi, nala pouva hitia ho um a. Vetseh sehna hinkho mang. Jan thim jan noiya hitia chu gucha a. Ahilouva le hitia chu mi thil le lou go a. Kinahna, kidalna jat chom chom semdoh a panga. Hiti mi tampi aum in igam sung uva hin hiti pohnat um tah khat ahi. Chuteng tah le ministry bol a Pathen thu natong hon jong. Hiche hi imu teng uva le hin, ahina thei chan a, koi hi isem phat jou diu ham ti chan gei hi, nasatah a ipan ilah kit diu, ikithokhom kit diu jong hi, apha lheh jengin. Gamsunga mopo, jat chom chom hon jong, hitobang ho umna dinga hin khat hi, kisemdoh thei hen lang, akihui tup thei ding in, hiti ho kisem tup thei le, hijong hi deisah um khat kit ahi. Um thei le ti jong hi, ngalal um lheh jengin. Gamdanga, ahao mo penpen khutdoh ho jing jong khu ivetna le khun. Fresh thet thet na, eiho sang sanga theng jo ji nalai u ahi bouve, hoitah ivetna le khun. Fresh thet thet, smart thet thet na khut adoh jiu ahi, sum ahol jiu ahi. Eiho langa agentheina bana atahsa jong abet but, kidah dah um, asam jong sao a sao jeng, hitobang hi aum tan, hiche igamsung u khantou louna khat ahi. Khutdoh kiti ho, ahilouva drugs addict kiti ho, hiche hi mi gam jousea um ahi, aum louna umlou ahi. Hijongle, akikhehna chu ipi ham, gamdanga khu um nama jongle, hiche khutdoh ham, drugs addict ho chu vetna le hin. Tua ei sang sanga jong fresh thet thet na, smart thet na kivon u ahi nalai uvin ahi. Hichan geiya chu gam khangtou, mi nung iphah jou lou nau khat jong ahin. Igamsung uva hin, kikhelna dihtah hung um loi hen lang, Pathen koma taona haman jing u hitin. Isopiu, Mizoram gamsung mite chungchanga iseina uva hin, amaho seh ahipoi, igamsung uva pohnat umtah thil tampi eijil doh sah u dan chu, tuni khoa iga tahlang u hintin, kikhelna dihtah hi aum theina dinga pan lau hitin, taona thuthu a pan ilah diu ahi. Angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.